Oto Bieszczady. Choć te góry nie są zbyt wysokie, to robią na każdym niesamowite wrażenie. Dziś te tereny może nie są już tak dzikie jak niegdyś, jednak zachowały swój urok, a osobliwa przyroda nadal przyciąga. Każdy, kto wybiera się w najdalej wysunięty zakątek południowo-wschodniej Polski, znajdzie się tu, w gminie Lutowiska. Nazwa wsi pochodzi od ukraińskiego litowyszcze, co oznacza miejsce letniego wypasu bydła. Lutowiska do dziś kojarzą się ze słynnymi w Europie Środkowej targami bydła i koni. Te ostatnie, po wielu latach przerwy, stanowią wraz z Dniem Żubra, Świętem Leśników, wielką atrakcję dla turystów. Іванка та не дурня, якби його не збудила, то спав би до полудня.
Якби його не збудила, якби його не збудила, то спав би до полудня. Марусю, ти Марусю, люблю я твою роду. Люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Proszę Państwa, w takim razie po zakup koni zapraszamy na Wołosatę. Na chodzie dwa duboczki, obydwa zeleneńki. My taki parowanie, oboje czerniaweńki. My taki parowanie, oboje czerniaweńki. Oj, czorna jest czorna, czerniawa jest cyganka. Щоб си полюбила, чорнявого Іванка. Щоб си полюбила, чорнявого Іванка. Tragiczna historia naszego kraju i tu pozostawiła swoje piętno. W wielu miejscach znajdują się jej ślady. Nieopodal na wzgórzu jest Kirkut, cmentarz żydowski, założony w XVIII wieku, gdzie zachowało się blisko 500 pięknie zdobionych nagrobków. Ludność żydowska stanowiła większość mieszkańców Lutowisk. Przed rokiem 1939 miasteczko liczyło 3,5 tysiąca mieszkańców, z czego 2 tysiące to byli Żydzi. Po II wojnie światowej lutowiska znalazły się na terenie ZSRR, a nazwę zmieniono na Szewczenko. W roku 1951 powróciły do Polski. Smutne to były czasy. Starych mieszkańców wysiedlono w rejon Odessy, natomiast innych z okolic Sokala, Zaburza, Nowego Dworu, Krystynopola osiedlono m.in. tu. Dzisiaj o mrocznych czasach świadczy płyta granitowa umieszczona przy wejściu do kościoła, spora tablica niedawno postawiona przy szkole i pomnik ufundowany przez obecnych mieszkańców tym, co odeszli.